Fai così Guarda, guarda, fai così Gira tu No Fai così Così Oh, God Ciao, Camille Questa è un alizio Del bastone, quella lì alla casa Che sta male Che sta a casa Che sta dormendo Ciao, mamma, papà Come sei bello Siamo sulla l'isola Siamo sulla luce E' male Siamo sulla l'isola Questa è una l'isola perfetta Il sedere Qui c'è solo Quello è un lago bellissimo Qui ci sono le bastone C'è la noccia E poi intero c'è la sabbia Guarda Ciao, ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, ciao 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 Allora La lingua Ce l'hai la lingua? Non mi sembra A me non mi sembra Che c'è la lingua Papà Questo Questo è solo È male Qui Qui c'è la noccia Poi Qui È una lingua Allora Allora Sì Sì Ciao ciao, andiamo a fare un giro Ciao ragazzi, guardate che posto, siamo al Po, siamo al fiume Po, precisamente a Cremona Come sta Mario? Sì, guardate che posto, siamo al fiume Grazie a tutti.